बाबूश मोन्सेरात कसलो मंत्री तो तुमकां खबर आहा. म्हणजे रेव्हेन्यू, लेबर, वेस्ट मॅनेजमेंट हाचो मंत्री आसा अशें म्हणपाक सोदतालो हांव. बाबूश हॅप्पी ना रे, ते वेस्ट मॅनेजमेंट बी दिला पळय, आमकां खबर आहा न्हू. त्या खातीर म्हटलें खबर घेवया बाबूश मोन्सेराताची. Just imagine. Babush, Babush, tell me one thing. What do you feel when you see at the income tax department? Whether the department is really functioning or not. ओग्गी राव, कित्याक ते मदमाशाच्या पोळ्यार फातर मारता मुद्दम? तुजी खातें कितें म्हणटा? हॅपी ना तो पहिला मरे, हॅपी ना तो. ते वेस्ट मॅनेजमेंट खातें दिला पळय, हॅपी ना तो. बाबूश, गव्हर्मेंट उडय, उडय गव्हर्मेंट. बाबूश, गव्हर्मेंट उडय, उडय गव्हर्मेंट. आसा कॅपॅसिटी? कॅपॅसिटी आहा हें हें करपाक. Vishwajit Rane will be with you ah for this, sure. There are other ministers also. Already Harshi, why do we topple government? For a smooth functioning. Where will you be meeting these dissidents? Not my place, not your place. Not my place, not your place. म्हणजे एक्झॅक्टली वेर? भिता सांगपाक, भंयसता? भंय ना, भंय आसपाचे प्रश्न येयना न्हू. कारण सीएमानच सांगला न्हू भिवपाची गरज ना म्हणून तुका. पण एक दीस सीएम जावंक जायच. बाबूश, अ, अ, तुजी ती police station attack case. No, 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 म्हणजे what I am saying is की पळय आं, कितें पेंडींग पेंडींग उरलें म्हणजे अशें you see आं मॅटर, म्हणजे just see anything is pending. So we are looking into that. See, very simple. If you want to become CM, you have to keep a clean slate. Just see what pending cases are there and clear all the cases. Just take the stock of the situation of this all these cases. कितल्यो केसी पळय त्यो. So I am just trying to get the feedback of how many cases are pending in different jurisdictions. त्यो आसा त्यो every jurisdiction. Okay, anyways, you are looking good हा, म्हणजे फिट सामको. You are looking fit, Babush. Exercising every day? Day to day basis. That's good, that's good. म्हाकाय पळय, वी येयला पळय, अशें अशें उरतात.